Kumpipate nihna, bung 17. Israel kumpipa Hosia. Juda kumpipa Ahaz kum 12 a lal kumin, Elat tapa Hosia Israel tungah Samaria ah a lal pan a, kum 9 a lal, a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou tak ahi a, himahleh ama a Israel kumpipate bang zenin zaw ahi kei. Assuria kumpipa Salmaneser in a va dou a, huchiin Hosia a sikha a hong hi a, siah pia a pia hi. Assuria kumpipan Aigupta kumpipa So kianga mi sawlin Hosia thuguk 10 ana theikhia a, a kumchin a, a piak zel bangin leng Assuria kumpipa kiangah siah a pe kei behlap lai a. Huaiziakin Assuria kumpipan suangkul ah hensa in a khum ta hi. Samaria pukna. Huchiin Assuria kumpipan gam tengteng tuan suak vek a, Samaria ah hoh tou a, kum 3 a um khum ahi. Hosia kum 9 a lal kumin Assuria kumpipan Samaria a la a, Assuria gam a Israelte a pia, Halah, Habor a Gozan lui leh Mediate khuate ah a koih hi. Huchibang a a na omna uh bel Israel suanten Aigupta kumpipa Pharo khutnuai apan Aigupta gam apan a pi khepa Toupa a Pathian uh tunga thil a hihkhelh ua, pathian dangte a lau ziak uh ahi. Toupan Israel suante ma a ana delhkhiaksa namte thuzoh leh Israel kumpipa dan thusehte a zuih zawk ziak uh leng ahi, a zuih zawk ziak uh leng ahi. Israel suanten Toupa a Pathian uh tunga thil hoihlou tak a gukin a hih uhi. A khoteng uah galvil mite insang apan kulh nei khopite phain mun sangte a bawl uhi. Mual sang tengah pathian limte leh singhing teng nuaiah suangphuhte phutin Asera songte a bawl uhi. Huai mun sang tengteng ah Toupan ama ua a delhmangsa namte hih bangin gimlim a hal ua, Toupa hehsak dingin thil gilou a hih lai uhi. Toupan a kiang uah, hichibang hih kei un, a chih milimte na leng a sem uhi. Toupan dan zuih ding na pi leh pute uh ka piak leh ka sikha zawlneite zanga ka hon theihsak bang zelin na omdan gilou uh leh ngatsan unla, ka thupiak leh ka dan thusehte zui un, chiin Israelte leh Juda zawlneite chih leh mu thei michih zangin a theisak hi. Huchipipiin leng a zui nuam kei ua, a pi leh pute un Toupa a Pathian uh gingta nuamlou a, a ngawng uh a khauhsak mah bang un a ngawng uh a khauhsak uhi. A dan thusehte a pi leh pute uh toh thukhun a kiang ua, a thu theihsakte a nial ua, thil ginalou a zui ua, bangmahlou phet a hong hita uh. A tungthu ua Toupan amau bangin zaw hih kei un ana chihsa a kiang ua namte a zui uhi. Toupa a Pathian uh thupiak tengteng a leh ngatsan ua, bawngnou lim sun nih a bawl ua, Asera song a bawl ua, vana om tengteng a bia ua, Baal na a sem uhi. A tapate uh leh a tanute uh mei tawnin a lutsak ua, aisan leh bum a ching ua, Toupa hehna tokthou dingin a mitmuhin thil hoihlou hih dingin a kizuak uhi. Huaiziakin Toupa Israel tunga a heh petmahin a heh a, a muh phaklouhna dinga a suanmang a, Juda nam kia lou ngal a om ta kei uhi. Judaten leng Toupa a Pathian uh thupiakte a zui kei ua, Israelte bawltawm dan thusehte a zui zota uhi. Israel suante himhim a deih ta kei a, amau a hihgim a, amah a muh phak louh ua a suanmang masiah lok mite khut ah a pia hi. Israelte lah David inkote a hihna uh a paihsak ta ngal a. Huchiin Nebat tapa Jeroboam pen kumpipa dingin a bawl ua, Jeroboam in Israelten Toupa a zuih uh a hawl kawi a, thil gilou thupi mahmah a hihsak hi. Israel suanten Jeroboam thilhihkhelh bangbang a hih sam ua, Toupan a zawlnei tengteng a zanga ana gensa banga a muh phaklouhna a, a suanmang masiah hiaite paisan ngal kei ua, huchiin Israelte amau gam apan Assuria gamah a pi ua, tuni tanin huai gamah a om lai uhi. Israel ah Assuria-te a teng uh. Assuria kumpipa Babulon khomite, Kut khomite, Ava khomite, Hamath khomite leh Sepharvaim khomite a thukhak a, Samaria khote ah Israel suante mun a luahsak a. Huchiin Samaria gam a luah ua, a khuate ah a teng uhi. Huailai a a om tung un hichi a hong hi a, Toupa laudan a siam kei ua, huchiin Toupan a lak uah humpinelkaite a sawl a, khenkhatte a keilum uhi. Huchiin Assuria kumpipa kiangah, na lakkhiak a, Samaria gam khuate a na koih namten hiai gam Pathian omdan a thei kei ua, huaiziakin a lak uah humpinelkaite a sawl a, ngai dih, hiai gam Pathian omdan a theihlouh ziak un a that uh, a chi uhi. Huchiin Assuria kumpipan huai a sal a na pite uh lakah siampu khat pi unla, hong om sam henla, aman huai gam Pathian biak dan sinsak hen, chiin thu a pia hi. Huchiin Samaria gam apan a pite uh laka siampu khat Bethel ah a va teng a, Toupa laudan ding a sinsak hi. Himahleh nam chihin amau pathian chiat a kibawl ua, Samaria miten mun sang ana bawl inte ah nam chihin amau omna khua chiat ah huai a pathiante chiat uh a koih uhi. Babulon miten Sukkot Benot a bawl ua, Kut ten Nergal a bawl ua, Hamath ten Asima a bawl ua, Ava miten Nibhaz leh Tartak a bawl uhi. Sepharvaim miten pathiante Adrammelek leh Anammelek a kiang ah a tate a hal uhi. Huchiin Toupa laudan a siam ua, a lak ua mi neu pente mun sang siampute in a bawl ua, mun sang inte ah amau adingin thil a lan uhi. Toupa a lau ua, a pi khiakna gam ua namte hihdan bangin amau pathiante na a sem uh. Tuma lama a hihdan bang un tuni tanin a hih lailai uhi. Toupa laudan a siam kei ua, Toupan Jakob suan Israel a chihte kiangah, pathian dangte zaw lau kei unla, amau be kei unla, a kiangah kithoih sam kei un. Toupa thilhihtheihna thupitak leh banza khiala Aigupta gam apan nou hon pi khepa amah laudan na siam zawk ding uh ahi. Amah na biak ding uh ahi. Amah kianga na kithoih ding uh ahi. Huchiin dan thusehte, vaihawm dante, thupiakte a hon na gelhsakte tangtawnin na pom gige ding uh ahi. Pathian dangte laudan na siam ding uh ahi kei, na kiang ua thu ka khun pen na mangngilh ding uh ahi kei. Pathian dangte leng laudan na siam ding uh ahi sam kei. Toupa na Pathian uh laudan na siam ding uh ahi. Huchiin na melma tengteng khut apan aman a hon hunkhe dia, chia thu a khun a, amau adia Toupa thupiakte, dan thusehte, vaihawmte, dan bawlte a zui tuan kei uhi, a chi hi. Bangchimahin leng a zui nuam tuan kei ua, tuma lama a hihdan bang un a hih lailai uhi. Huchiin huai namten Toupa a lau ua, a milim bawltawmte uh na an leng a sem lai uh. Huchi mah bangin a suante uh leh a suante uh suante tanin leng, tuni tanin a pi leh pute uh hih bangin a hih lailai uhi.